cela veut dire cas grave. Cet endroit n'est pas prévu pour se reposer ni pour téléphoner. Okay, এটার নাম arrêt d'urgence, emergency লাগে স্টপ হইতা है, টেলিফোন লাগে না, reposer হইবার লাগিও না। Avec certains médicaments, le temps de réaction augmente, réponse A. Diminue, réponse B. Avec certains médicaments, le temps de réaction না, একটা মানে কি তা আপনি যদি কতটি ঔষধ আছে এটা খাইলে আপনার রিঅ্যাকশন টাইম বাড়বো নি বাড়বো না কমবো জিকার রিঅ্যাকশন কমবো মানে সময়টা কমবো বাড়বো Certains médicaments d'un usage courant peuvent provoquer certains troubles chez le conducteur. En effet, l'aspirine et certains médicaments donnés sans ordonnance lors d'un rhume, d'un mal de tête, etc. Temps de réaction, হলো কি আপনার সতর্ক সময় যেটা এই সময় বাড়বো নি না কমবো বাড়ি আইবো because আপনি যদি নরমালি 1 সেকেন্ড লাগে তো এখন আপনার 2-3 সেকেন্ড লাগে যেতে পারে ওকে মানে বাইরে যাই etc. Parce que যদি diminue হইলে তোমার সতর্ক আরো বাড়ছে parce que তোমার নরমালি 1 সেকেন্ড এখন diminue হইছে আরো জলদি তুমি attention করো না বাড়ি যায় c'est la même chose alcool médicaments temps de réaction কমে না কোনোদিন সবসময় খালি বাড়ে vigilance কমে vigilance লোকে সতর্ক il est toléré au temps de réaction sont à risque pour la conduite automobile. Certains problèmes visuels, de concentration et des malaises ont été recensés. Des études faites en laboratoire ont fait émerger des états d'hypovigilance ainsi qu'une légère malaise ça veut dire malade ou juste ok problème visuel le gars temps de réaction on sait c'est quoi maintenant augmentation du temps de réaction. Il y a des jours où il vaut mieux se faire conduire. Réponse A. Je suis la camionnette. Réponse A. Je m'arrête avant le passage piéton. Réponse B. Je m'arrête avant la ligne des feux. Réponse C. B. Vai que tá disso. Disso Nani. Correction মানে কঠিন হয়ে যায় correction গুলা Pas de problème. এখন যেন করলাম এখন গেস করিও যেন এখন যেন করলাম তখন করিও সে ভাই আপনি সে কেনে সে হয় ওকে ওকে Il y a passage piéton. ou derrière Cette camionnette vient passage piéton le gars zebra crossing মানুষ যেন রাস্তা ক্রস হয় d'accord আমরা একটার উপরে গিয়া গাড়ি রাখতে পারতাম না ইনো রাখলে মানুষের রাস্তা ক্রস করতে চাইলে তারা আমরা অবস্টাকল দিই তার লাগে অসুবিধা হয়ে যায় d'accord আর লাগে আমরা অন্য সিগন্যাল দিছে সাবে যে আমরা আগে তুই যেতাম কই আগে তুই যেতাম জেব্রা ক্রসিং এর আগে যেলান মানুষে আওয়াজ আওয়া করতে পারে এটার নাম passage vient de passer ce feu avant qu'il ne s'allume. Je ne dois surtout pas forcer le passage. Je ne ferai pas le poids face à un tramway. OK, je suis la camionnette, ça veut pas dire ami camionnette. D'accord? Ça veut dire ami ou camionnette suivre, follow tam. OK? Je suis I am. Je suis le gars follow tam. Je m'arrête donc avant le passage pour piétons, de manière à ne pas gêner les éventuels piétons qui voudraient traverser la chaussée. Réponse B. Pour vérifier le niveau d'huile moteur, il est préférable de le faire moteur chaud, oui, réponse A, non, réponse B. D'être sur terrain plat, oui, réponse C, non, réponse D. Une question réexpliquée, pour vérifier le niveau d'huile moteur, il est préférable, vas-y, expliquez le bangla. Pour vérifier le niveau de l'huile moteur, Engine oil. Il est préférable, il est après checking করতে
de le faire moteur chaud, যে সময় মোটর গরম থাকে ওই সময় চেক করতে আপনারা যে সুপ তেরাপলা মানে একটা সমান জায়গা আপনি একটা ইয়ে করবেন Super. বুঝছেন আপনি করতে পারছেন বুঝছেন ভাই? মুভি চেক করতে পারছেন এখন কি আপনি কি তা মনে করেন? আমি বেসে মনে হয় তারা কোথাও না জানেন আপনি কি তা মনে করেন? ভাই প্রশ্ন সি বুঝছি হইলো নিচরটা, 2 নম্বরটা সি। ও পয়লা আপনি এ আর বির মাঝে একটা করতা পরে সি আর ডি এর মাঝে একটা। ভাই এটা বেশ হবে। প্রথমটা রাত দিলাইছি। ওকে, আপনার গাড়ির মোবিল আপনি যে সময় গরম থাকে ওই সময় আপনি চেক করতে দিন না ঠান্ডা গেল না ঠান্ডা হইলা করতা সিম ওলান সিবিয়ান এক্সপেক্ট বুঝছেন না এই বুঝছেন বুঝছে ঠান্ডা ওয়াপরে, ঠান্ডা বাবা ঠান্ডা ওয়াপরে কিন্তু নইলে বেরোই vous êtes seconde lera de moteur chaud chaud ça veut dire গরম OK chaud তারা কইছে oui হয়নি আপনি কইছেন না ঠান্ডার সময় c'est-à-dire chaud oui না হইলে non OK c'est-à-dire B আর জেলান কইছে C OK B c'est aussi réponse A না আর যদি করো যদি গরম ইঞ্জিনের সময় তুমি একটা করলো জলদি যাবে মুখ খুব জলদি যাবে ঠান্ডা বলবো এটা হইলো গিয়া 100 ডিগ্রির উপরে 100 ডিগ্রির উপরে গরম গরমের সময় থাকে সারা ইঞ্জিন ওইটা বাড়ি যায় মোবিলে সারা ইঞ্জিন পাতালে থাকে Pour le contrôle du niveau d'huile, il est préférable que le moteur soit froid et sur terrain plat. En effet, অনেক সময় ইয়ে আছেন তো আদু তেল পড়লে কিছুটা বুঝার ইয়ে হয় আইবো থ্যাংক ইউ আইবো তেলপের ইয়েটা পড়লে মানে আরো রাপিডলি বোঝা যায় কারণ তেল কোন আছে তারা পালন parce que code de la route c'est niveau B1 d'accord initially code de la route c'est niveau B1 B1 যদি পারো তে code de la route বুঝবা মিনিমাম Normalement. আদু à deux যদি জানিয়া code de la route করো ça veut dire জলদি গিয়া B1 করো d'accord B1 ও পারবা d'accord bah ouais, বেয়াটা কি la même chose ভাই বেয়াটা কি l'huile se dilate lorsqu'elle est chaude et prend plus de place. La jauge serait donc imprégnée de plus d'huile avec un moteur chaud. OK এটার নাম কি তা জর্জ OK ওকে ইঞ্জিন অফটা আর আমরা তেল মোবিল উতলে যায় এখন আমরা ইঞ্জিন খুলিয়া দেখা যায় না ইলান ওকে ইম্পসিবল ও জর্জ দি দেখা লাগে ও জর্জ অফটা আস্তা ও অনতলে যায় স্টিক অফটা তুলিয়া দেখবা কতক্ষণ অয়েল আছে জর্জর মাঝে লেখা ম্যাক্সিমাম মিনিমাম ও দুইও দাগর মাঝখানেও থাকতে হইব আপনার তেল d'accord আর যদি কোনোদিন কার্টার নামায় কদো আইসে না হবো mais কার্টার c'est où tel জমে গিয়া অন্য রাখা হয় De plus, il faut laisser le temps à l'huile qui recouvre l'intérieur du moteur de redescendre dans le carter, lieu où elle est stockée quand le moteur ne tourne pas. যখন গাড়ি ঠান্ডা থাকে ইঞ্জিন রানিং নাই সব তেল অন থাকে কেনেও গাড়ি ঠান্ডা হইয়া আনলে চেক করা লাগে গাড়ি যখন ঠান্ডা হইব যত তেল গেছলো ইঞ্জিনের মাঝে সব আবার ফরিয়া গিয়া অন দলা হইব তখন বালা হিসাব পাইবা d'accord Pour le nettoyage de la jauge avant la vérification du niveau, il faut utiliser un chiffon propre pour éviter d'encrasser le moteur avec des particules externes. Le véhicule doit se trouver sur un sol plan, à défaut, donc c'est nul faire plat ça veut dire tout ça OK terrain en pente ça veut dire terra une pente c'est quand c'est terra d'accord plat voilà OK tout ça personne ni pente থাকলে para থেকে হিসাব করতে পারতে না pente ça veut dire terra d'accord en pente ça veut dire terra à plat তাহলে সমান সমান মানে পড়তে মানে ওজন হিসাব উদে ওলান উদে ক্রানি উদে সুকিলান করছে আপ ডাউন জার আর একটা দেখো ওলান সুজা করছে pente plat হয় une pente আর ওলান হইলে নিচে দি গেলে descente OK ছবি তুলেন নগর টেকনিক ছবি তা কত ছবি থাকে কোনটা দেখতে কোন সময় না ওটা আপনি দেখবেন তারপরে খুলবেন
La mesure prise avec la jauge serait inexacte. Réponse B et C. ওকে একটা টিস্যু নাহলে সাচ একটা কাপড়ের টুকরা দিয়া মুছিয়া চেক করবা Je peux me rendre à Grenoble en empruntant la route. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. L'autoroute. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. ভাই tu penses quoi toi assez t'as pas compris ok on va voir je peux me rendre à Grenoble Grenoble Erville একটা ville en empruntant আমি কিটা ইউজ করতে পারবো la route রাস্তা l'autoroute ok একটার মানে কিটা ça veut dire il va dire que Paris to যেতে পারবা Grenoble যেতে পারবা ça veut dire il রাস্তাত autoroute পাইবা এই panneau ça veut dire তুমি যদি Paris à Grenoble রাস্তাত যাও autoroute একটা পাইবা d'accord c'est ça que je veux dire. C'est assez ça. Pour aider les conducteurs à suivre leurs itinéraires, un code couleur bien précis est utilisé pour les panneaux de direction. Le blanc concerne les destinations locales, comme les petites villes. সাদা direction locale ça veut dire একটা petite ville থাকে আর একটা petite ville OK à côté যেটা থাকে Les voisines ou les quartiers à l'intérieur d'une grande agglomération. Le vert concerne les itinéraires reliant les grandes vert ça veut dire বড় বড় ville grande ville যেটা connecté করে যখন vert থাকে par exemple Paris Grenoble দুইটা grande ville এটা Paris grande ville Grenoble grande ville d'accord villes, par des routes départementales ou nationales généralement. Enfin, le bleu est réservé aux itinéraires autoroutiers. Lorsqu'il est possible d'emprunter la route ou et ça veut dire তুমি route লইয়াও যাইতে পারবা autoroute যাইতে পারবা d'accord ou l'autoroute, en prenant une même direction, le panneau d'indication d'entrée d'autoroute est inséré dans un panneau à fond vert, comme ici. Pour me rendre à Grenoble, j'ai donc la possibilité Ouais, Boucho, ouais, t'as compris la couleur des panneaux? Oui, j'ai compris. Super. Quand c'est blanc, ça veut dire local. Ok? Vert, ça veut dire grande ville connectée. Bleu, ça veut dire autoroute. Autoroute. Zéron vert arbitré bleu taché, ça veut dire on va dire qu'elle est autoroute. Autoroute pas bon. Ok? Ok. emprunter soit la route, soit l'autoroute. Avant de faire un long trajet en véhicule électrique, je vérifie la charge de la batterie. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je recherche les points de recharge possibles sur mon itinéraire. Oui, réponse C. Non, réponse D. কার লাগি ডিফিসিল আসলে এটা তুমি কইরা আর ডিফিসিল আপনার লাগি আর কার লাগি ডিফিসিল বুঝছো না ফাসিল ওকে এটা যেমন দেখবা véhicule électrique trajet long véhicule électrique আমরা বুঝি লেছি ইলেকট্রিক গাড়ি দি দূর হয়ে যেতা trajet ça veut dire journey long Transit journey. lamba journey ok lamba journey en véhicule électrique électrique gari véhicule véhicule électrique véhicule le gari voiture véhicule c'est la même je vérifie la charge de la batterie Oui. ami ama battery charge vérifier করতাম কতক্ষণ charge আছে Oui. ouais je cherche les points de recharge possibles sur mon itinéraire এটার মানে কি তা আমি যে সময় যাইব আমার রাস্তার সামনে দেখলাম ব্যাটারি চার্জ হইয়া আছে ইতিহাস মানে লিখে রাস্তা আর itinéraire হলো গিয়া আমি যে জার্নি বানাইছি par exemple mon itinéraire itinéraire মানে হলো গিয়া তোমার প্ল্যান করছো যেন রাস্তা ম্যাপ করছো কিলান অন্তা কি অনুযায়ী ওটা দেখো itinéraire ওকে par exemple আমি direction ওকে itinéraire এবং তুমি তোমার রাস্তার মাঝে চার্জর যেটা পয়েন্ট আছে
ওটা আগে থেকে দেখিয়ে রাখতে হয়নি ওই নিনা না যে 50% যেটা আছে কিনা ওই নরমালমো গাড়ির মাঝে উঠে সেটিং দিলে তারা কইয়া দিব কই আছে কইয়া দিব mais le problème c'est ça encore hein, charge দিতে সময় লাগে বেশি c'est trop long. C'est super. De la même manière qu'il est recommandé de vérifier le niveau de carburant avant. C'est comme ça, ভাই এটা লগিয়া ফোনের লাখান আমরা কোনো হানো দূরে যাই বাকি ফোনের ব্যাটারি চেক করে না নিয়ে ফুল ব্যাটারি নি ওই তে বারাই কমাইলে চার্জও লাগে voilà obligé exactement et notre রাস্তা তো দেখবা কই চার্জ করতে Avant un long trajet, il faut vérifier la charge de la batterie lorsque l'on possède un véhicule électrique. Une charge peut prendre jusqu'à 8 heures sur un système installé à domicile. So, গরো যদি চার্জ করো গাড়ি 8 ঘন্টা লাগবে ফুল চার্জ হইতে environ 8 heures আর যদি তুমি ওটা বাড়া চার্জ করো হয় même chose 30 মিনিটে একটা হইবো 8 ঘন্টার সমান হইবে ওকে এটা ধরলে ওটা আসলে ফাস্ট চার্জার ও কি ডিভাইস নাই না ফাস্ট চার্জারের ডিভাইস আছে ডিসপোজিটিভ Et une trentaine de minutes sur un système dit de charge rapide. Bien que les véhicules électriques soient de plus en plus performants en termes d'autonomie, il y a de fortes chances que le long trajet impose une ou plusieurs recharges. Les aires de service sur autoroute sont équipées de stations de recharge rapide. Il est possible, grâce à des applications, de planifier son... C'est facile. Ou de notre phone maze application আছে application maze তোমার কইয়া দিব কই চার্ট করতে কতখান রাস্তা আছে কতখান দূর হই লাগানো গেলে তো নরমাল বাস স্টপ কয়টা আছে আমরা দেখলাম son trajet en fonction des besoins en électricité et il peut aussi être judicieux de le planifier selon les besoins de repos du conducteur. Une pause de 20 minutes correspond au temps de charge moyen sur autoroute. Réponse A et C. Pour dépasser ce cycliste, je laisse un intervalle latéral minimum d'1 mètre. Non. Oui. Réponse A. Non. Non. Réponse B. Ça c'est la campagne ou c'est la ville? C'est la ville. Hein? Si c'est la ville, c'est combien? 1 mètre. 1 mètre 50. Ouais. Gap আছে. Normalement en ville le gap r meter gap আর শহর গ্রামও 1 mètre 50. D'accord? Agglomération hors agglomération. Un cycliste est un usager vulnérable. C'est aussi un usager. Building ou link থাকলে c'est tout. এটা maison building ঠিক আছে এটা হইছে Usager qui peut faire un écart important à tout moment. Il est primordial de ne pas le frôler. Le code de la route prévoit un espace latéral minimum pour dépasser les deux roues. 1 mètre minimum en agglomération et 1 mètre 50 hors agglomération. 1 mètre en agglomération, 1 mètre 50 hors agglomération. Ok? আমরা একটু লেফটে দিয়ে যাইমু বামে দিয়ে যাইমু গ্যাপটা 1 মিটার রাখতাম হইবে non c'est pas que c'est mieux ou pas c'est code de la route est au khoya dit ça d'accord c'est tout agglomération. Réponse A. Je dois céder le passage à cet usager. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. Je surveille son comportement. Oui. Réponse C. Non. Réponse D.
আমি তো ওই রাস্তা Ikhta kita. Ah, super. Ça veut dire priorité rare. Attends. Ça veut dire quoi je dois céder le passage? আমি ওদেরকে আমার উচিত নি তাকে রাস্তা দিতাম। আর মাটির মাঝেও দেখো। Pourquoi? Ah, ça veut rien dire. Honnêtement, je surveille son comportement, amital, behavior. Oui. Mais là, Oui. এটা তো রুম- এটা বেস্ট ঠিক আছে মাটির মাঝেও দেখো দাগ আছে। না, সারতাই না। সারতাই না। না, সারতাই না। তোমার প্রায়োরিটি। ওকে? তার মাটির মাঝে দাগ আছে। যদি দাগ থাকতো না, ক্লাকসন interdit. ক্লাকসন interdit. হে যাইতো না, হে অন্য গিয়া ব্রেক মারছে। D'accord? হে আর একটু পিছে থাকতো আসলো, হে আগুয়াই গেছে। আমি ওই মনে করছি কিন্তু ডাক্তার না, হে আগুয়াই নিয়ে তুমি সতর্ক থাকতা। Je surveille son comportement. তার behavior একটা আমি খেয়াল রাখতাম। Ah, c'est baissé. Je me suis engagé dans un carrefour à sens giratoire. Les usagers qui souhaitent s'engager dans cette intersection rencontrent une signalisation de céder le passage. D'accord? Mais normalement, avant de voir ça, tu me dis que tu me dis ça là. Reconnaissable ici par ce marquage au sol et ce panneau. Je n'ai donc pas à céder le passage à cet usager. Toutefois, il est déjà légèrement avancé, signe qu'il est peut-être pressé et pourrait être tenté de s'engager devant moi. Je reste donc attentif à son comportement. Rond-point যে হামাইগে সে গুলোর চক্করের মাঝে তার প্রায়োরিটি তার ডাইনে দিও বামে দিও দেওয়া লাগতো না যত সময় তুমি বাড়াইছো না তোমার প্রায়োরিটি সমান যদি ভিতরে কেউ থাকে আমরা rond-point ঢুকবার আগে rond-point যখন খালি থাকবো তখন কি আমরা ঢুকবো parce que rond-point যে থাকে তার সব প্রায়োরিটি থাকে d'accord ইনো আমার সব প্রায়োরিটি যত সময় আমি গুল চক্করও থাকমু আমার প্রায়োরিটি থাকবো আমি তো গুল চক্করে নাই উদো আপনি সালাইরা গুল চক্কর তো আমি তো গুল চক্করের বাইরে বাইরে না ভিতরে ভিতরে আপনি গুল চক্কর আপনি ভিতরে তারা ইয়া হামাইতে চাই উদো ইটা হলো গিয়া গুল চক্করের entrée à sortie তুমি বুঝো না সালাইরা আর ও যে গাড়ি দেখলাম একটা ও রাস্তা থাকি অন্য আইছে ওকে অন্য আইতো পরে দেখেন সামনে আরেকটা রাস্তা গেছে ওলান আরেকটা সোজা রাস্তা গেছে দেখো গুল চক্কর আরো যাইবো অন্য আরেকটা রাস্তা থাকবো ওলান যাইবো আরেকটা অন্য থাকবো ওকে না বাম সাইডে ঠিক আছে তারা গাইনটা কি হামাইতো চাই একটা গুল চক্কর আর তারা হামাইতো চাইরা গুল চক্কর Réponse B et C. Ces balises permettent de situer le passage à niveau à environ 50 mètres. Réponse A. 100 mètres. Réponse B. 150 mètres. Réponse C. Balise. C'était quoi balise? Baliser le gars aux Hollandais, les rastar maze. Ok, ওটারে হয় বালিজ ইনোজিকা বালিজ কত সময় বালিজও কত সময় পরে রাস্তা শুরু হইব পাসারা নিব শুরু হইব d'accord 50 mètres সবে হইছেন একটা সবে বালা ঠিক সিনোইন normal. Ces balises ont pour but d'indiquer aux usagers à quelle distance se situe le passage à niveau qu'ils vont aborder. Il existe 3 balises différentes, comportant de 1 Ok, বালিজ তিন জাতি দাগ থাকে এক দাগের মানে হলো গিয়া 50 মিটার ওকে এক দাগ 50 মিটার দুই দাগ যদি দেখো dire 100 মিটার পরে তিন দাগ দেখলে 150 mètres après d'accord সাদা লাল দাগ একটু এক দাগ 50 দুই দাগ blablabla ok super facile. à 3 bandes rouges. Chaque bande représente. Ce danger commence à 500 mètres. Oui,
Réponse A. Non. Réponse B. S'étend sur 500 mètres. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. বেসে তুমি যদি সে দিছো তে আ দিবা এখানে si tu mets C 500 metros, ¿cómo se hace 500 metros? D হবে না AD DC BC BC আমি আদে লিখি সেটি আছে কিন্তু আদে BC Hors agglomération, ces panneaux Et on peut, bah ouais. যদি তুমি দেখো commencer লেখা আর étant লেখা তে সমান হইতো না ওকে একটা থেকে আরেকটা হইব ওকে যদি commencer দেখো আর étant দেখো আসি হইতো না কোনো সময় একটা থেকে আরেকটা হইব ¿Cómo se maneja? আরো আগ থেকে শুরু। commencer হইল গিয়া commencer à 500 mètres 500 মিটার পরে গিয়া শুরু হইব étant sur 500 mètres হইল গিয়া 500 মিটার লম্বা থাকবে এই পানু থেকে 500 মিটার পর্যন্ত এই রাস্তা থাকবে, এরকম রাস্তা থাকবে। জি ভাইয়া commencer এই বাঘটা যে সাইনবোর্ডটা 150 মিটার পরে শহরে থাকলে 50 মিটার পরে এটা লাগছে পানু দেখাই দিও ওকে আমরা যখন শহরের বাইরে না একটা শহরের ভিতরে না এখানে জঙ্গলের লাগান শহরের বাইরে থাকলে তারা ওদিন পানুর ভিতরে আমরা সাইন দিছে তারা আমরা বুঝাইছে তারা বুঝাইছে যেখানে আমরা কোন সময় রাস্তা ওলান গিয়া দেখা হইবে ওকে 500 mètres পরে নি ওকে না pourquoi parce que c'est 150 mètres শহরের বাইরে 150 mètres পরে শুরু হয় il nous a 500 লেখা এই 500 হইল গিয়া শহরের বাইরেও তাতে এই আনসারটা ফুল ওলান 500 লেখা না নি 500 সাইডে দি দুইটা ফ্ল্যাশ দেওয়া ça veut dire ok étant sur 500 mètres c'est-à-dire 500 mètres lamba ok lamba ভিতরে থাকবে যদি commence ইনো আমরা ফলা হইছে commence 500 mètres পরে শুরু হইব নি না parce que শহরের বাইরে 150 mètres পরে শুরু হয় এটা অত সুখ লেখা এর সুল লেখা sur 500 mètres আর তাহলে ও ইউএস sur হইব এটা অল্টার সুল surtout এটা ওইটা লেখা কি বুঝাবো c'est commence à ওইটা থাকলে কি হইব কিতা বুঝছি না কিতা হইরা এটাতে সুখ লেখা হ্যাঁ আর যদি সু হয় সু হইতো না সু কোনো সেন্স বানাইতো না ok soit c'est sûr à 7 ans sur হইব 7 ans sur ça veut dire lamba ওই কতখান 500 মিটার শুরু হইব sont implantés environ à 150 mètres du danger qu'ils annoncent, afin que les conducteurs aient le temps de s'adapter, c'est-à-dire commencer à ralentir. Parfois la distance indiquée sur le panneau. Ces emplacements sont réservés aux véhicules en autopartage. Oui, réponse A. Non, réponse B. Ça veut dire quoi ça? autopartageর মানে হইল গিয়া শেয়ারিং গাড়ি যেটা ওকে গাড়ি গিয়া আমরা ভাড়া করতে পারি যেটা রেন্টও করতে পারমু ওটারে হয় autopartage cet emplacement ou জায়গা autopartageর গাড়ি লাগি réservé নি ওই নি না oui hein Également connu sous le nom de voiture en libre service, l'autopartage est un service mettant Ce passager ne porte pas sa ceinture. Le conducteur encourt une amende. Oui, réponse A. Non, réponse B. Une perte de points. Oui, réponse C. Non, réponse D. ah ouais আমি আসে দিছি বুঝছেন নি? আমি মাঝে মধ্যে যখন উবার চালাই জানি
সেঞ্চুর কথা সরি কি সেঞ্চুর কথা কইটা এবার লাগাইতাম না লাগাইলে হইব মানে কি এখন আমি কনফিউজ হয়ে আছি কি ওকে আমনের বিষয়টা পারফেক্ট বুঝাই দেই তোমারে যদি তোমার বয়স 18 কম তখন ফ্রান্সিতে কয়েকটারে মিনার ওকে তুমি যদি মিনার থাকো তোমার গাড়ি যদি মিনার একজন থাকেন তোমার রেসপন্সিবিলিটি তারা সিট বেল্ট লাগাইছে না না তোমারে আমন দিব যদি তারা 18 ans প্লাস থাকে majeur তখন তারার রেসপন্সিবিলিটি d'accord তখন তারা তুমি একবার কইতে জিকাইতে পারবে বেল্ট লাগাও তারা লাগাইলে লাগাইছে না লাগাইলে না তারার প্রবলেম এটা তোমার না mais যদি 18 কম থাকে conducteur যে তোমার রেসপন্সিবিলিটি কোন জায়গা টাকলে বান্ধা লাগবে পিছে টাকলে বান্ধা লাগবে জয় সিট বেল্ট তো সব সময় পিছে টাকলে বান্ধা লাগবে জয় 18 উপরে হইলো পিছে টাকলেও বান্ধা লাগে ওকে সিট বেল্ট সব সময় বাঁধিয়ে রাখা লাগে ওকে obligatoire সেফটির লাগি স্পেশালমো আপনি যদি মাঝখানেও বই রয়েন আমি যদি 50 কিলোমিটার 60 কিলোমিটার গিয়া ব্রেক ধরি নাইলে অ্যাক্সিডেন্ট করি আপনার বডি ফোয়া জি পাওয়ার দিয়ে উড়িয়া যাইব আদে Avant de démarrer, le conducteur Des masques à la visibilité peuvent occasionner des accidents avec les piétons. Oui, réponse A. Non, réponse B. Les masques à la visibilité peuvent occasionner des accidents avec les piétons. Ça veut dire quoi? মাঝখানে ব্লক করে দিয়েছে যেটা তার ইয়ে আছে সতর্কতা যেটা ওটা ইয়ে হয়ে দিয়েছে সামনে যেটা ওখানে অ্যাক্সিডেন্ট আমি গেলে পেতাম ইনো আমার গাড়িতে মাস্কা ভিজিবিলিটি কোন জায়গা গাড়ির ওটা বাতাসে ওটার লাগি আমার ভিজিবিলিটি মাস্কে আমি দেখতে পারলাম না না অংলমো হয় যে ও জায়গার ফিসে যে জায়গা আমি দেখতে পারলাম না যে জায়গা ওটা রে হয় অংলমো parce que আমি দেখতে পারলাম না একটা আমার মিরওয়ারও দেখতে পারলাম আর এটা হলো গিয়া আমার মাস্কে হইছে আমার ভিউ কাছে করছে d'accord হইছে আমি চালাই যাই আমি দেখতে পারলাম না ইন অফিসে খে ও সামনে ইচ্ছা একটা দেখো দেখা গেছে না tous les J'augmente mon allure. Réponse A. Je maintiens mon allure. Réponse B. Je réduis mon allure. Réponse C. Augmenter, ça veut dire বাড়ানো ok, maintenir, maintien. Réduire. Allure. Speed, super. স্পিড Bonne question que vous avez dit. Ami kita ortam. Ama speed paraitam. Speed normal ortam, ni na komaitam. কমাইতাম না বে হবে স্যার আমি তো 20 চালাইলাম 20 কিলোমিটার La situation est assez simple à analyser. Je suis correctement placé sur la chaussée. আমি তোমার কই augmenter হইতো না 20 কিলোমিটার হেও যদি 20 কিলোমিটারে যায় আচ্ছা দেখি কি তা হয় Et un véhicule en sens inverse empiète légèrement sur mon couloir de circulation. Le croisement risque d'être difficile et bien que je circule à une allure inférieure à la limitation de vitesse en vigueur, je dois prévoir un arrêt. Je réduis donc mon allure. কইছে même si তুমি 20 কিলোমিটার চালাই যায় রাস্তা এতোয়া নানি টাইট রাস্তা টাইটের কারণে হলো গিয়া তুমি এমনিও সামনে দিকে আগেতে করতে হবে এক সময় তো আগেতে করবা যখন এখন তাকিও আরো ভিটেস রিডিউস করিলাম কমাইলাম Réponse C. সিচুয়েশন বলা তাহলে এটা আবার রাইট নিতে জয় কিন্তু তার রাস্তা আর একটু জায়গা আছে আপনার রাস্তা থাকি আপনার রাস্তা লাগে সামান্য একটু বেশি টাইট তারটা থাকি
La balise qui signale la présence d'une intersection est celle qui est située en A, Facile. B, না আ পাসাজ নিব না obstacle. La balise bleue située en A est une balise d'obstacle. Son rôle, ওকে একটা ব্লু আর সাদা একটা আছে এটার নাম বালিজ আগে দেখলাম সাদা লাল একটা দেখাইলাম না নি বালিজ ওটাও বালিজ এখন এই বালিজের কাজ কি একটু বলবেন বালিজ সিগন্যাল তারা যেটা উ বালিজ দিছিল এটার মানে কি তা ইন্টারসেকশন ওকে সাদা আর লাল বালিজ ওলিগে ইন্টারসেকশন লাগে ওলিগে রাস্তা হলো গিয়া ক্রস না রাস্তা ক্রস হইব তোমার রাস্তা আর একটা রাস্তা ইয়া ক্রস করবে ওকে সাবধান থাকো আর ব্লুটা কি স্যার একটা ডেঞ্জার নাইলে কিছু সামনে আছে সতর্ক থাকতে হয় রাস্তার সামনে দেখো কিটা হইছো বাধা বাধা একটা ওকে এখন তোমার হচ্ছে la balise qui signale la présence d'une intersection intersection কোনটা উ কালারটা নিনা উ কালারটা সাদা লালটা et d'informer les conducteurs de la présence d'un obstacle au bord de la chaussée, comme ici les barrières au-dessus du fossé. La balise située en B est une balise d'intersection, utilisée pour permettre aux conducteurs de les détecter plus facilement. তারা একটা রাস্তা তোলান তুলিয়া দিছে তখন দূরে থাকি তুমি একটা দেখতে পারবা অন্য রাস্তা জৈব সতর্ক থাকি যদিও ও সাইডের গাড়ির কিন্তু তার একটা পানো আছে স্টপ সাইন দেখা যায় এই নরমালমো ইয়া স্টপ হইব তোমার প্রায়োরিটি তুমি সোজা যাইতা কিন্তু একটা আছে না মানুষ তা মানে না যায় কি ম্যাক্সিমাম মানে না ওটার লাগি তুমি আগে থাকি attention করবা Il est à noter Pour éviter de glisser sur la neige, j'anticipe pour ne pas avoir à freiner fortement. Oui, réponse A. Non, réponse B. J'évite d'accélérer brusquement. Oui, réponse C. Non, réponse D. Pour éviter de glisser sur la neige, ça veut dire quoi? বরফের মধ্যে ডেঞ্জারাস কিছু অ্যাভয়েড করতে না নেশ পড়লে আপনার রাস্তা পড়ে যাওয়ার সম্ভাবনা থাকে Pour éviter de glisser sur la neige তুমি বরফো glisser করতে না করি d'accord কিটা করা লাগবে j'anticipe pour ne pas avoir à freiner fortement ça veut dire quoi ça J'anticipe, ça veut dire ami agetaki, attention pour nous, then slowly break au faradita. Ok, oui ou non? Oui. Ok. Non, freiner fortement ça. D'accélérer brusquement. Éviter c'est quoi? Évite. Avoid kora. Ok, ami takortam sai na. Avoid, accélérer brusquement. আসলে আমি জোরে একটা টিপা জোরে চাপ দেওয়া অ্যাক্সিলারেটর এটা অ্যাভয়েড করতাম ওই নিনা না Plusieurs règles de comportement sont à tenir lorsque la route est glissante. Garder une bonne... Le système Isofix permet d'installer correctement un siège enfant. Oui, réponse A. Non, réponse B. C'est quoi Isofix? Usen babysit গাড়িত রাখুন babysit লগে আরেকটা সিস্টেম আছে লাগে ইজোফিক্স ওকে permet আছে একটা গাড়িত থাকলে babysit বালা ঠিকই ইনস্টল করতে পারবা না বসা যায় ওই নিনা না L'installation correcte des enfants à l'arrière du véhicule est très importante. Le système Isofix est un siège vraiment idéal. Non, siège bébé. Siège enfant, siège bébé. Système Isofix, le gars où de retournement de rage.
ou système ou dans isofix লেখা হলো তোমায় দেখাইয়া দিব Ce type de siège assure une liaison solide et d'excellentes performances. ou dans বালাটিকে তোমার বেবি সিট বালাটিকে দরিয়া রাখবো সিটের লগে আস্তে আস্তে যখন সিট লাগাইবাই নানি আর বেল্ট লাগাইবাই সিট আবলরে ওরান একটু ইসোফিক্স থাকলে সিট আর লড়তো না সুজা স্টিল থাকবো টাইট করে ধরে রাখবো Performance de sécurité. Il s'agit d'un système qui se clipse solidement sur la voiture. Une partie métallique reliée au plancher renforce la stabilité du একটা গাড়ির গিয়া ক্লিপ করবাই পরে একটা মাঝে বেবি রাখতে পারবা siège. Réponse A. C'est cher, hein, siège bébé. Pour augmenter mes chances d'être perçu par le conducteur de ce véhicule lourd, je m'en approche. Réponse A. Je m'en éloigne. Réponse B. Ça veut dire quoi? Pour augmenter mes chances d'être perçu par le conducteur du poids. Pourquoi? Pourquoi? René, সামনে যাইবো না দূরে যাইবো? বাড়ি গাড়িতে দূর থাকতে হবে সামনে আমরা বাড়ি একটা গাড়ি কিছু বুঝছো না? না বুঝছি সামনে যাব না দূরে থাকবো এখানে দূরে থাকবা না ভিউটা লুক বাড়ি বা ভিতরে কোন বাড়ি জিনিস আছে Pour être vu, pour être perçu. Perçu, ça veut dire quoi? দেখা আরো মানে আরো ভালোভাবে দেখা যায় ও কামিও আমারে দেখবার লাগি আমি কিতা করতাম হইব তার আরো পাশে যাইতাম না আরো voilà c'est safety লাগি c'est bon mais question c'est pas ça question le gars camion আমায় দেখবার লাগি আমি কিতা করতাম আর তার পাশে যাইতাম না দূরে থাকতাম দূরে থাকলে তার লুকিং গ্লাসও আমায় দেখতো হ্যাঁ কামিয়ন ড্রাইভার আমায় দেখতো ওকে Cela peut paraître surprenant, mais si un véhicule de faible gabarit, voiture ou moto, suit un poids lourd à moins... উদর তুমি যদি poids lourd 50 মিটার পিছে থাকো এই তোমায় দেখতে পারতো না ওকে 100 মিটার পিছে থাকলে এই তোমায় দেখতে পারবো de 100 mètres dans une ligne droite, il est possible qu'il ne soit pas perçu par le conducteur de ce poids lourd. Ici, selon les marquages de la ligne axiale, je me trouve à une quarantaine de mètres du camion. Je dois... Ce véhicule équipé d'une boîte automatique comporte une pédale de frein. Réponse A. Une pédale d'accélérateur. Réponse B. Pour démarrer le moteur, le sélecteur doit être en position D. Réponse C. P. Réponse D. Ce véhicule équipé d'une boîte automatique comporte ou গাড়িত automatic গাড়ির মাঝে কিটা আছে ব্রেকর পেডাল আছে আছে accélérateur pédal আছে pour démarrer le moteur engine সারবার লাগি আমি একটা কোন পজিশনে রাখতাম D না P D ça veut dire quoi D drive হবে না ওকে স্টার্ট হবে না P park ডিতে দিয়া ইয়া করতে হবে ওকে আর কিটা আর রিভার্স আর N নিউট্রাল ওকে উত্তর আছে P পার্কিং রিভার্স নিউট্রাল ড্রাইভ ওকে ABD Sur ce véhicule équipé d'une boîte automatique, le passage de vitesse est commandé par un calculateur électronique. Il n'y a donc ওকে না তিনটা দিতে হইবা তিনটা কে ডেট দিলে কিটা হইব না ড্রাইভ ওকে ড্রাইভ গাড়ি আগে যাইব ড্রাইভ কইতেছে Ok, de toute façon, তুমি ডিট নিতে পারতেও না একটা d'accord off থাকলে automatic গাড়ি tu peux pas bouger ça একটা pour démarrer le moteur গাড়ির ইঞ্জিন সারাবার লাগে
তোমার গিয়ার বক্স স্টার্ট করা যাবে তোমার গিয়ার কি ডিট থাকতো না পিট থাকতো তোমরা জানি কিটা কনফিউজ করছে দেমাগে মনে দেমাগে পড়ছো আর ডি দেমাগে বুঝি মনে করছো নে এটা সব সময় ইংলিশে থাকে দেখো ইংলিশে এটা ইন্টারন্যাশনাল পার্কিং রিভার্স নিউট্রাল ড্রাইভ ওকে অটোমেটিক ম্যানুয়াল গাড়ি ওলান রিভার্স 1 2 3 4 5 6 ওকে Donc pas de pédale d'embrayage. En revanche, parce que on a tinta pédale. Automatique খালি দুইটা pédale on a দুইটা pédale. Manuel R 2 3. Octa embrayage, brake, accélérateur. Manuel গাড়ি এক রাখিয়ে স্টার্ট করা যায় একটু স্কিলফুল থাকলে দুইও পারবা d'accord ça dépend. OK এর লাগি ম্যানুয়াল গাড়ি ব্যাটারি শেষ হয়ে গেলে ধাক্কাইয়া আবার স্টার্ট করা যায় অটোমেটিক গাড়ি না OK fini. il comporte une pédale d'air. DDC parce que তারা আমরা জিজ্ঞাসা আমরা ও অটোমেটিক গাড়ি চালাবার ইঞ্জিন চালাবার লাগি আমরা গিয়ার বক্স কোন পজিশনে থাকতো ওকে পি পার্কিং পজিশন ওকে ডি ড্রাইভিং এন নিউট্রাল আর রিভার্স দেখো এমএনআই কেউ কিছু আমাদের মানে স্টার্ট দেওয়া যাবে এন দিতে পারো এন তো দিছে না এইজন্য এন দিছে না লাগে d'accélérateur et une pédale de frein. Attention. Ouais, c'était facile ça hein. Je passe, réponse A, ou je m'arrête, réponse B. Ouais, t'as mis quoi? Super. Facile, hein? Amna passé ou t'amna parce que passé ou bêtis, aïtche, ok? À arrêter, t'es obligé d'aïtche. Super. Ça, c'est facile. Cette situation est dangereuse pour l'enfant. Oui, réponse A. Non, réponse B. Pour les autres usagers. Oui, réponse C. Non, réponse D. অন্য লাগি ডেঞ্জার নাইনি না আপনি উজেন বাচ্চা যেন ও সাইড দরজা খুলছে তার লাগি রিস্ক হয় আর আরো মানুষজন আছে রাস্তা তাজন গাড়ি চালার সাইকেল চালার তার লাগি রিস্ক নাইনি একটা দিলাম গাড়ি সবর লাগি ইজাজে যখন দেখবা সবাই Un véhicule stationné. La sirène vient de se déclencher. Quelle est la seule question importante? S'agit-il d'un exercice? Réponse A. C'est quoi la sirène? Où se trouve l'issue de secours? Réponse B. Pourrais-je faire demi-tour? Réponse C. Pourrais-je continuer et sortir du tunnel? Réponse D. Siren sirène vient de se déclencher. Siren শুরু হইছে. Quelle est la seule question importante? আমি কিতা খালি চিন্তা আমার মাথাত কিতা চিন্তা থাকতো পয়লা চিন্তা exit OK il s'agit d'un exercice এটা একটা exercise না où se trouve ici কোন বাড়ি বাড়াইতাম আমি ইউটার করতে পারবো না pourrais-je continuer et sortir du tunnel আমি সালায়া যাই আটালটা কি বাড়াই যায় না OK B আমি alarm humsi logalog ou sign to kaimu OK sortie de secours কোন বাড়ি আমি বাড়াইতাম La sirène vient de se déclencher. Peu nous importe qu'il s'agisse d'un sirène zemne শুরু হইব arrêt obligatoire logalog stop hইতে হইব d'accord আর কিছু চিন্তা করিও না un exercice ou non, ma vie et celle des autres est peut-être en péril. Pas dire emni arta break dia stop hইব দেখিও ফিসে খেওয়াসনি break OK attention করিয়া Rappelons qu'il est interdit de faire demi-tour dans un tunnel et que continuer à y circuler alors que l'alerte a retenti serait très dangereux. এই টানেলের ভিতরে ইউটার্ন করা interdit OK আর কন্টিনিউ করলে আমরা লাইফ ডেঞ্জার হইতো peut-être সামনে
আগুন লাগছে কিছু রিস্ক আছে ওকে Dans ce cas, une seule question est importante, celle de savoir où se trouve l'issue de secours la plus proche. Issue de secours. OK, issue de secours. OK, safety লাগি সবুজ থাকে আর ওলা নেক মানুষটাকে দৌড় মারে exit emergency exit. Elle se situe à droite. Pour consommer moins d'énergie lors d'un trajet autoroutier, je retire le coffre de toit s'il est inutilisé. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je circule fenêtre ouverte lorsqu'il fait chaud. Oui, réponse C. Non, réponse D. Ça veut dire quoi pour consommer moins d'énergie lors d'un trajet autoroutier? Électricité, tel, carburant, OK? Autoroute চালাইলে আমি যদি চাই কম ব্যবহার করতাম কিটা করতাম je retire le coffre de toit s'il est installé. C'est quoi coffre de toit? গাড়ির উপরে মানুষে জিনিসপত্র রাখে না একটা বক্সের মাঝে ওটার নাম coffre de toit. D'accord? Il a dit que je retire ou coffre আমি সরাইলেইতাম যদি আমি ইউটিলাইজ করি না ওকে আমি ব্যবহার করলাম না এটা আমি সরাই দিতাম না তুলিয়া রাখতাম ওই নি না OK? Je circule les fenêtres ouvertes s'il fait chaud. Je dis ওটা গরম থাকে গরম Exactement. যদি তুমি এক vitesse যাও আর বাতাস গাড়ি থামায় না গাড়ির স্লো করবো বাতাসে গাড়ির পিছে দি টানবো আর তুমি vitesse করায় বাতাসে টানের দুইটা একলগে গাড়ির বেশি ওয়ার্ক করার গাড়ি কষ্ট করা লাগে বেশি তেল যায় যদি দরজা না খুলি তাহলে তো এসি ছাড়তে হবে এসি পারবা দরজা না করলে এসি ছাড়তে হবে তাহলে এনার্জি সেভ হচ্ছে না OK mais যদি তুমি জানালা খুলো OK c'est vrai জানালা খুললে আরো বেশি Parmi les facteurs qui augmentent la consommation de carburant, la vitesse de déplacement est déterminante. Plus un véhicule se déplace vite, plus sa résistance à la pénétration dans l'air est élevée. La consommation en OK তোমার গাড়ি যত জলদি যাইবো অত জলদি তুমি বাতাসে কাট করতে পারবা বাতাস কাট করে যাইতে পারবা যত গাড়ি জলদি যাইবো যত কম স্পিডে যাইবো বাতাসে অত প্রেসার দিব L'énergie augmente donc avec la vitesse. Sur autoroute, il est préférable de réduire son allure et d'éviter toute prise au vent inutile. Cela revient à démonter le coffre de toit lorsqu'il n'est pas utile. Coffre de toit, c'est une গাড়ির উপরে এটা খালি vacances সময় যখন মানুষ vacances যায় তখন এটা ইউজ করে নাইলে এটা কেউ utilisé ainsi que les barres de toit qui le soutiennent. Une fenêtre ouverte et l'air s'engouffre comme dans un parachute. যদি একটা জানালা খোলা রাখো প্যারাশুট লাগানো হয়ে যায় বাতাস আমায় গাড়ির ভিতরে গাড়ির টানিয়া À vitesse élevée, il est préférable de rouler fenêtre fermée. Facile, hein? Une allure excessive d'un automobiliste peut déséquilibrer un cycliste. Oui, réponse A. Non, réponse B. একজনে যদি সাইকেল চালায় তাখান্দাত যাও তারে déséquilibré করে নিতে পারবা déséquilibré ça veut dire ওজন চালাইবার সময় ওটা করছে লড়ছে বাঁকা চাকা হচ্ছে ওটা déséquilibré oui hein ouais OK. Avant de s'engager, ce piéton s'assure d'avoir été vu. Oui, réponse A. Non, réponse B. Ouais. Oui. OK. Comme tous les usagers de la route, les piétons ou piétons আগে তাকিয়ে দেখিয়া রাখতো গাড়ি আর নিনা না oui ou non oui ont des droits et des devoirs. Le maintien de la voiture dans le couloir de circulation est plus difficile lors d'une conversation téléphonique. Oui, réponse A. Non, réponse B.
বুঝছো নি question? Le maintien de la voiture dans le couloir de circulation. তুমি ফোন যদি মাতো তোমার গাড়ি সোজা রাখতে আরো ডিফিকাল্ট হয় ওই নি না OK. Le régulateur adaptatif garde automatiquement une distance de suivi avec le véhicule précédent. Oui, réponse A. Non, réponse B. Régulateur adaptatif. আমরা তো জানি পিছের ওটা পিছের ওটা বামরাটা সামনেটা রাখবো না পিছে তো মানে পিছে না না সামনেটা পিছে এটা রেগুলেটর এটা কারি এটা ওই ইন্টারভ্যাল দূরত্ব সামনে একটু করতে আবেগ পিবি আবেগ লো ভেহিকল প্রেসিডেন্ট লিগা পিছেরটা পূর্ববর্তী যেটা নো আমরা তো সামনেটা লেগে রাখবো আমরা এইগুলো দিগো সামনে এটা ইয়া করে আচ্ছা ঠিক আছে এটা দেই না Cet équipement utilise un radar ou un laser pour mesurer la distance et la vitesse d'approche du véhicule qui me précède sur la même voie. তুমি জাননি কি করছো তুমি précédent শব্দরে বেশি জোরে দিছো précède ঠিক আছে আমার পিছে ওকে মে এখন আমি ও véhicule précédé করলাম আমি ও véhicule পিছে ওটা বুঝাইছে OK. Cela permet d'ajuster la vitesse automatiquement afin de rester à une distance prédéfinie par le conducteur. Puis, une fois la route dégagée de l'obstacle, le système revient à la vitesse initiale. Attention cependant. Régulateur adaptatif বা একটা সিস্টেম গাড়ি থাকে তোমার সামনে যে গাড়ি কত দূরে ওর একটা ডিসটেন্স রাখে ওকে ওটা হলো সেন্সর একটা Ce dispositif, le risque d'aquaplaning augmente selon la vitesse. Réponse A. La force du vent latéral. Réponse B. L'usure des pneus. Réponse C. La quantité d'eau sur la route. Réponse D. সাইডে দি বাতাসে আয়াজেন গাড়িরে ধাক্কা দে par exemple গাড়ি আমার সোজা যায় আর বাতাসে ধাক্কা দে latéral OK c'est ça des tarbos je crois parce que aquaplaning Fanny ça aquaplaning হইতো না তারা জিকার aquaplaning এর রিস্ক কোনবালা বাড়ে OK vitesse ঠিক আছে vitesse ouais l'usure de panneau de champ ouais usure de pneu le tire OK tire যদি ইউজ হই যায় ডি হবে la স্যার quantité d'eau sur la route 30 Fanny আছে বেয়ার দের মধ্যে বেয়ার দিছি জান ah oui L'aquaplaning ou hydroplanage. aqua ça veut dire quoi aqua aqua manuel le gars pani OK Latin language aquare pani হয় aquaplaning পানি কিছু হইতে হইব en général aqua পানি color aqua clear color blue ওটা c'est ça mais কোন সময় aquaplaning augmenté হয় aquaplaning কোন সময় বাড়ে বিজা থাকলে রাস্তা বিজা থাকলে ওকে স্পিড থাকলে টায়ার ইউজ হইলে আর রাস্তা বিজা থাকলে Intervient lorsque le pneumatique. La quantité d'eau ou sous la OK আপনি এটা বুঝি লইছেন এটা কিটা কোয়ান্টিটির মানে কিটা কোয়ান্টিটি OK route রাস্তা ও এক লগে করে দাও OK c'est ça c'est ça N'est plus en capacité d'évacuer l'eau. Ce véhicule est prioritaire seulement lorsqu'il utilise ses avertisseurs spéciaux. Oui, réponse A. Non, réponse B. তাহলে ও গাড়ি যখন বাতি জ্বালাই থাকে তারা প্রায়োরিটি থাকে ওকে আমি তো বি দিছি বামেদি যাবেন বাইরে করে বুক করে বেশি মনে হয়
Ouais. Je suis bien placé pour tourner à gauche. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. এখানে তো সামনে ইয়ে জানা একটা ইয়ে আছে এটা ইয়ে না ডাউন বোর্ড না রম্পলার মতো না এটা করছে না এটা ইন্টারসেকশন ওকে তারা হইলো গিয়া মেইন রাস্তা তুমি গিয়া তারা রাস্তা থামাইবা ওকে তুমি যদি আদওয়াত থাকো ডাইনি দিতে যাইতা আগোশ থাকলে তুমি সোজা গিয়া আগোশ যাইবা ও দেখো মাটি মাঝে অন্য দিছে আগোশ আদওয়াত ও দেখো আগোশ আরো আছে ও দেখো আমি আগোশ লাগি ও সাইডও আগোশ ও দেখো মাটির সাইন অন্য ও দেখো মাটির সাইন অন্য ও দেখছো নি দুই লাইনে দিয়ে যাওয়া যাবে হ্যাঁ Je vends aujourd'hui mon véhicule qui a subi un contrôle technique il y a 3 mois. Je dois le présenter à une nouvelle visite technique. Oui. Réponse A. Okay. Ami, non. Je vends. Réponse Ami আমার B. গাড়ি বেচতাম। Je vends aujourd'hui. আমি আজকে আমার গাড়ি বেচলাম। আমি 3 মাস আগে আমার গাড়ির কন্ট্রোল টেকনিক করছি। এখন আমার গাড়ি বেচি লইতাম। আমি এখন আবার কন্ট্রোল টেকনিক করিয়া বেচতাম নি গাড়ি। নতুন কিনিয়া 2 বছর। Mais après Le contrôle technique a pour objectif de surveiller et, le cas échéant, exclure de... তুমি 3 মাস করিলেছো 3 মাস হইছে আমি করছি গাড়ি কন্ট্রোল টেকনিক করছি। OK, exactement. la circulation les véhicules présentant un ou plusieurs défauts de sécurité. গাড়ি ফ্রেশ আমার 3 মাস কন্ট্রোল টেকনিক করছি আমি এখন তো চালাই 3 মাসে গাড়ি tout neuf. Ou de... Ce virage peut masquer une intersection? Oui. Réponse A. Non. Réponse B. Un usager vulnérable? Oui. Réponse C. Non. Réponse D. Intersection যদি তুমি দেখতে পারতাই না এই usager vulnérable দেখতে পারবাই comment tu sais mais ça se peut cycle চালায়া যারো না সাইকেল চালায়া cycliste cycliste হইতো পারে আছে স্যার আমাদেরকে vulnérable মানে এটা যারা তোমার স্টিলর ইয়ে আছে না না vulnérable le gars piéton cycliste trottinette halka zera OK et ino usager vulnérable পাইতে পারবাইনি oui পাইতে পারো এতো তুমি কো technique আসি pourquoi আছে Ce virage est ce que l'on... Ben ouais, attends, বুঝলাম না এটা trop facile তোমরা আরো difficile ওটা করতে পারো এটা করতে পারো না Regarde, ce virage peut masquer, ça veut dire quoi masquer? Cacher. Cacher, oui. Il virager, cacher করতে পারবো নি একটা intersection. Intersection হলো গিয়া যখন crossing. রাস্তা cross হয়। Ça se peut? Oui. রাস্তা ওরা মিলছে, d'accord? ইনো কি ওরা আমি দেখতে পারবো না। Non. Est-ce que ça se peut que ono একটা রাস্তা ওরা গেছে? তখন আমি দেখতাম এই রাস্তা আমি দেখতে পাচ্ছি না। না, ইনো কি একটা সিস্টেম হইছে না না। তখন এটা একটা vélo থাকে। আমি তার মধ্যে দেখতে পারবো না। Mais est-ce que c'est un vulnérable lui? Oui. Oui. C'est-à-dire OK? On nomme une zone de danger potentiel, c'est-à-dire une zone créée par un manque de visibilité et dans laquelle il est possible de rencontrer d'autres usagers. Je pourrais dans ce virage rencontrer un groupe de marcheurs. Look, exemple. Ami ono, tara le দেখতে পারলাম না আমি। D'accord, tara rasta tater cycle zar, je sais pas. Un cycliste, une intersection avec un véhicule qui s'engage, etc. Dès lors, je dois adapter mon allure afin que la distance... OK, monorail 33. Pour un conducteur en délai probatoire, la vitesse maximale autorisée sur autoroute par beau temps est de 130 km/h. Réponse A. 110 km/h. Réponse B. 100 km/h. Réponse C. Pour un conducteur en délai probatoire, ça veut dire
তুমি নতুন ড্রাইভিং লাইসেন্স পাইছো লা ভিটেস ম্যাক্সিমাল অটোরিজে sur autoroute autoroute ম্যাক্সিমাম কত চালাইতে পারবা কত ওই যখন সুন্দর থাকে নয়া লাইসেন্স পাইছো 110 Sur autoroute, la vitesse maximale autorisée est de 130 km/h. Ce panneau le rappelle. Il précise également que partant de pluie et tant que la chaussée est humide, cette vitesse est rabaissée à 110 km/h. Pour dépasser ce cycliste, je dois laisser un intervalle minimum d'1 mètre. Oui, réponse A. Non, réponse B. Le code est formel. Lorsque je dépasse un cycliste en agglomération, Basha building c'est ça t'attaquer shore. D'accord? Agglomération. Shore. Khali zeron agglomération tarbo zeron derba gas, zongol ota. Voilà तुम्हारे कोई वो 1m50 hors agglomération 1 mètre. je dois laisser une distance latérale de 1 mètre et de 1,50 m hors agglomération. Dans le cas présent, celui-ci roule sur une bande cyclable qui lui est réservée. Ce n'est pas une raison pour le fraude. Je dépasse rapidement ce tracteur qui circule à 25 km/h. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je dépasse rapidement le tracteur qui circule à 25 km/h. Je suis sur une petite route de campagne sur laquelle aucun marquage au sol n'a été tracé. Ce panneau signifie que je vais aborder une intersection où je serai prioritaire. Ce tracteur qui roule lentement masque la visibilité vers l'intersection. J'aperçois un véhicule qui s'en rapproche. Ok, ino khene ami tare dépasser করতাম না. Ok, et একটা intersection আছে. D'accord? ওটার আগে একটা panneau আসলো যে panneau দেখাইছে যে এই রাস্তাত আমার priorité. এই intersection আমার priorité থাকবো. একটা panneau আসলো সাইন ওলান আর আমার রাস্তা ঠিক আছে তো আমি ডিপাসে করার কথা কইছি ওকে ওটা হট তুমি কুইকলি ডিপাসে কইলে তাই নিছি আমার ঠিক আছে কিন্তু ওকে parce que আমি যদি একটা ডিপাসে করাত লাগি যায় আর হে তার স্টপ সাইন মানে না লাগি accident d'accord approche pour l'instant Sont obligatoires à bord du véhicule une roue de secours. Réponse A. Un gilet haute visibilité. Réponse B. Un triangle de présignalisation. Réponse C. Une boîte d'ampoule de rechange. Réponse D. B, C. Bouchoni sont obligatoires à bord du véhicule. Garit kita obligé de miraktai. Une roue de secours. Emergency tire. Gilet, visibilité. Jaune color gilet assez ota. Un triangle ou triangle. Une boîte d'ampoule de rechange. Bulb. Garir bulb আছে না লাইটর ওটা এক্সট্রা রাখতে হয় c'est এখন কোনটা রাখা লাগবে বেসে Peu d'équipements sont obligatoires à bord d'un véhicule. সব দরকার ইনো সব দরকার obligatoire না obligatoire হলো গিয়া ও দুইটা ওকে আর আমি কইলাম মনে একটা চাক্কাও রাখিও obligatoire d'accord চাক্কা না থাকলে বড় সমস্যা কোন সময় চাক্কা যায় কেউ জানে না En attendant les secours, je déplace la victime en dehors de la chaussée. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je lui retire son casque. Oui, réponse C. Non, réponse D. Non. Je lui retire son casque. Amita helmet. না ওকে আমরা ডাক্তার না নাইলে ইমার্জেন্সি না আমরা আপনার সইয়া কিছু আরো বাড়াই দেব বেস্ট আমরা কিটা করতাম ফোন করতাম মাথাইতাম তা কিছু থাকলে কভার করতাম তারে শরীর
মাথাইতাম আর আমরা পুলিশে নাইলে পুকিয়ে কইতাম তার সিচুয়েশন d'accord BD En cas d'accident, Dans cette situation, je dois être particulièrement vigilant. Oui, réponse A. Non, réponse B. oui non Je circule sur la voie de gauche d'une route à chaussée. OK ইনো জিকাইছে আমি সিচুয়েশনও ওনি না ওখানে অন্য দুইটা কামিয়ন ওকে আমার স্পিড 120 কিলোমিটার peut-être তারা ও কামিয়নের দিয়ে পাসে করতে চাইবো আখটা আমার লাইনে উঠে যাইবো ওকে এর লাগি আমি attention থাকুন C'est pas. En contrôlant uniquement le rétroviseur, je peux décider d'ouvrir ma portière. Okay, Oui, réponse A. Non, réponse B. আমি খালি ono saya দরজা খুলতে পারবো না আমার গাড়ির না লগে কিটা করা লাগবো মাথা ঘুরানো লাগবো দেখা লাগবো সুপার La balise à droite annonce la proximité d'un passage à niveau. Oui, réponse A. Non, réponse B. Okay, super. Okay, B. Ces balises sont utilisées pour indiquer la présence d'un obstacle en bordure de chaussée. Le feu clignotant indique que j'aborde un passage à niveau et que je